Ekipa servisu Covalima Vitória Domin kondena maka'as deklarasaun husi António Aitahan Matak liuhusi média sosiál ne'ebé akuza Covalima oan mak hamate líder balun. Tuirmai deklarasaun kompletu. António Aitahan Matak hateten katak, eis-prezidente Parlamentu Nasionál, saudozu Señór Fernando Lasama de Araújo, no Amu Bispu Dioseze Baucau, saudozu Dom Basílio do Nascimento, nia mate, ne'ebé mak bainhira hala'o vizita iha munisípiu Covalima. Nia hateten, ema tomak buka akar ka abut ba Suai, ema sarani dúvidas, tanba saudozu Fernando Lasama de Araújo, eis-prezidente Parlamentu Nasionál, la moras ba Suai, lori fali nia mate-isin mai ospitál Dili. Agora, Amu Bispu Dom Basílio do Nascimento la moras ba Suai, lori fali nia mate-isin mai ospitál Dili. Dúvidas husi ami povu no sarani iha vírus pakit ida iha ne'ebá karik. Ita hotu buka tuir nia fukun loloos, labele hakiak ema aat iha nasaun soberania nia laran. Liafuan ne'e konsidera povu Covalima la'ós timoroan. Señór António Aitahan Matak hateten katak, ema Covalima la halo, ema Covalima mak halo vírus feke, ho nia versaun vírus pakit, ka hamate ita-nia lideransa Estadu no lideransa relijiozu, saudozu Señór Fernando Lasama de Araújo no saudozu Dom Basílio do Nascimento. Tanba ne'e, nu'udar sidadaun timoroan, nu'udar mós povu Covalima oan, la satisfeitu ho Señór António Aitahan Matak nia statementu ne'ebé hatudu la respeita no halo difamasaun ba povu Covalima iha públiku. Ezijénsia ida, ami povu Covalima ezije ba Señór António Aitahan Matak atu responsabiliza statementu ne'ebé mak publika ba públiku iha dia 30 de outubro 2021, liuhusi sosiál média. Rua, ami povu Covalima lamenta ho Señór António Aitahan Matak nia deklarasaun iha públiku, tanba ne'e kestaun dignidade povu Covalima nian. Tolu, ami husu ba Ministériu Públiku atu toma medida ba aktu Señór António Aitahan Matak nia publikasaun. Tolu. Haat, ami mós husu ba parte Igreja Katólika iha Timor-Leste no Ministériu da Saúde atu justifika kauza mortu ba públiku husi saudozu na'in-rua, Amu Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento, no eis-prezidente Parlamentu Nasionál, saudozu Fernando Lasama de Araújo. Lima. Husu mós ba pesoál balun ne'ebé maka halo publikasaun difamasaun ba povu Covalima atu hamoos no hapara imediata husi pájina Facebook, tantu konversa diretamente ho pesoál seluk, liuliu ba ID Pedro Camões no José Gusmão. Antonius Malai, Freddy Nascimento, Televizaun Timor Post.